Akudabwa tikupasirani zimene Wayankhula Vice President wa tsiku lino la Malawi lero lino pa 27 Oktoba 2024 boma la Machinga. Kumeneko anapita kukalandirisa ndithu ubatizo mabishop ena amene anali kumaloku, ndipo Bishop Mbewe adali konku adawapasanso mphaso amaiko onse, ndipo izi ndi zimene ayankhula amaiko onse lero lino ku Machinga. Yes, sir. Naona gazeti mabese Prophet Dr. David F. Mbewe, father and founder of the Living Word Evangelistic Church and the Shalom Bible School, and Madam Prophet Linda Mbewe. Powerful. This is Ibenele Karua, chairperson of the Publicity Committee of the Living Word Evangelistic Church, and all leaders of the Living Word Evangelistic Church here present. Senior Chief Chamba, representing Paramount Chief Awinga. Mr. Secret Diwa, Council Chairman of Machinga District Council, and all the councillors here present. Traditional Authority in Kula and all the traditional leaders here present. All graduating students of the Shalom Bible School. Distinguished guests, ladies and gentlemen, ndikuzwanso kuti pali antchito zaboma amene ali pano, akuluakulu nonse amayi ndi abambo. Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Yesu ndi wabwino. Ndithu pamene ndimayimira apa ndimati ndiyafunsa Nyanga Amanda wota kuti musayambise nyimbo yovinika ingambe kulwambo Estero. Njeno kuopa maestero ndero wa mundilole nyimbo yaba kulambula. Prophet ndikutokozeni kwambiri. Una kuti ntchito imene mwayiyamba kapena munayiyamba pano inaonekera ni ntchito yophweka, koma ni ntchito imene njofunika kukhala ndi Mulungu kuti uyichite, chifukwa nyumba zonse zimene timazionazi zisanafike pamene zili zimakhala kuti zinali mmutu mwa munthu. Moti zonse zimene tikuona apa, Prophet Mbewe akuona zoposa apa zili msogolozo. Ndiye akamati titere muzizwa kuti afuna mukafike pamene iwo akuona. Ndiye ndikutokozeni kuna kuti musafoke. Pa Ndipo wachiwiri chapter 1 verse 7 mutizunga kuti, for God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. Mulungu sanatipase ifeyo mzimu oopa, mzimu wa chikondi, mzimu okhala ndi mphamvu komanso ndi maganizo angwiro. Tikunena izi ifani kuziwa kuti you are both man of God, practical, komanso you are a politician. Jemina ina zikubusa nukuja, you man of God, you are also a politician. Mauzo lidani morning. Chifukwa serving mankind through service is an act of worship. Serving mankind is an act of worship.
ena maganiza kuti kumpembedza Mulungu ndikumangobwada kokha kuimba iyayi, kumugwirira ntchito Mulungu kumeneko ndikupembedzanso. Andi mithokozo kwambiri awo abakagraduate komanso amene abaptize. Mutakuona kuti anthu pake ndosiyanasiyana, mpamene umaziwa kuti osasewera ndi Mulungu, osasewera ndi Mulungu. Mwayima apa mapepakani ya chakudya njala, chimanga chikabwera kumwatu kugawiridwa chifukwa ni mulankhula mawu. You have served the Lord, you have worshipped him. Mulungu anamulenga aliyense kuti azikhala okondwa. Anthu akalowa mundale azikhala ndi mtima kuti akathandize anthu, si mtima kuti ndikalemere kapena ndikanyade. Ayi, chifukwa chake lero ndifuna ndiyalimbikitse onse amene ali pano kuti aliyense wa inu ndi mtsogoleri payekha. Mulungu sanakupatse mzimu wa mantha, koma wachikondi, wamphamvu ndiponso wa maganizo angwiro. Mugwire ntchito ya Mulungu mukadali ndi moyo, ndikadali ndi moyo. Pano kale sikana chonchi, komano pakhala chonchi chifukwa inu aprofeti munaganiza kuti pano mupasalulise paunene chonchi, pano pakhale pa chipata cha anthu kupita kumwamba. Ndiye musabwerere mbuyo. I encourage you kuti mupitirire, musabwerere mbuyo, musachite mantha, pakuti Yehova ali nanu. Kupembedza Mulungu monga inuyo man of God komanso politician, pamakhala issues amene that you may have to raise with government, osaopa kufuna kuwaona President Dr. Chakwera, go see him, talk with him, discuss the issues, kuti zimene mwankulanezo, zimene munenezo zikonzeke. Mukumana ndine, let's discuss. Nduna, let's discuss. Olongati mukufuna appointment tukumane ndi Chakwera, au hui tukakumane nawo mkala nkule zimene mufuna kulankhula. He is the servant of the people of Malawi. Ndi wantchito wa anthu akuno Malawi. The reason I'm saying this is kuti pakakhala nkhani amene mukufuna kuti nkhaniyo imkuze kumuuza ayimve, ambiri amathamangira masamba mchezo, social media, imene yasimathandiza anthu ambiri chifukwa aliyense amakulankhula zimene zifuna iye. Ena amati akamazuka apenga kale, munthu ukuzuka wapenga kale. Nzeru tenda kuti sana chipange ife kukhala anthu amantha, koma amphamvu, achikondi ndi maganizo abwino. Ndikupasani chitsanzo. Mulungu anamulenga aliyense pachifukwa. Mulungu sanapange munthu mwangozi. Aliyense wa ife ali apa, Mulungu ali naye program. Awota na milandu mnyamata wa mpira. Mwina si ambiri amene akuziwa kuti lero Sunday wota na milandu wa Kalaba akupanga za Mulungu. Masankhanira labwino ambiri amaganiza kuti kuchita za Mulungu
zimakhala zopepera zobwerera mbuyo. Kugwira ntchito ya Mulungu ndi chinthu chapamwamba, chinthu chabwino kwambiri. Mafumu achiwiri chapter 6 kuyambira verse 1 kufika 6 pali mawu abwino, pali phunziro. Pamene pomuona kuti ananeneri anaona kuti pamalo pamene anali pachepa ndiye amafuna apite akatole mitengo kuti akulisepo. Ndiye anamuwuza kuti atisagane, ndiye anapita limodzi, ndiye anatenga nkhwangwa yobwereka. Nkhwangwa yona ngoti sinali yawo iya yobwereka. Ndiye akula mitengo akuona kuti chisulo cha nkhwangwa chita chabwera madzi. Ndiye anafuula, nkhwangwa icha mayo ile yobwereka yaini yake. Ndiye atabwera mfamu Mulungu anafunsa funso. Elizabeth anafunsa funso, anafunsa kuti yagwera pati, yagwera pati. So but 2 Kings 6 kufika pa 1:6 ababa pali nkhani ndiyumikize mbeyi ya wagwera pati. Fa iyi ndi ya Asaheli. Bibali ndako sokuza mavesi. 2 Kings ndi Asaheli. Uku tikuona uyu wapesera nkhwangwa mbadzi. Ndiye isanafunsa kuti yagwera pati, ndiye anayankha kuti yagwera apa. Tikumana iti? Yagwera pati? Apa. Anafunsa. Nzeru zimenezo. Tsopano uku kumafumu achiwiri verse 6 muona kuti anthuwa akuchita zosiyana. Ndiye ndikufuna kuti olemba alembe. Mulembe 2 Samuel 2 kuyambira 18 kufika 23. 2 Samuel 2 18 kufika 23. Mulembeso 2 Mafumu 6 1 ukafika 6. Uku 2 Samuel 2 mupeza kupenda kukuli ngondo pakati pa Israeli ndi Yuda. Kumene kukunali Yoabu, Abisai ndi Asaheli. Ankhondo ake a Davide. Asaheli analola mmono. Koma Mulungu anampasa luso lothamanga ngati chiwomba nkhanga. Nzeru zake zinali kumwendo kuthamanga ngati chiwomba nkhanga. Uku tikuona kuti kuli uyuyu wapesera nkhwangwa madzi. Nkhwangwa ili pati. Nzeru ndiye muone nzeru ziwiri zosiyana. Uku uyu wapesera nkhwangwa madzi ndiye akufunsidwa ili kutiko akuti yagwera pati apapa. Ndiye anamuwuza kuti kaitengepo, anakaitenga. Wanzeru. Tsopano Asaheli muone. Asaheli muone chimene akuchita. Akuthamangisa Abineri. Abineri wankhondo wote size yake. Ndiye akuyang'ana kuti ndiwe Asaheli. Ndiye akuyankha kuti ndine. Ndiye akuti iwe Asaheli usanthamangise ine. Usanthamangise ine si size yako. Utembenukire kumanzere kapena kumanja ugwire size yako. Anyamatanga unyani nawo. Sio ndo apofeti. Ine size yako. Iye anathamangirabe. Uthamangira Abineri. Aliwe size ya ine tu nkhondo ni mkulu wako Yoabu. Iwe size yanga koma Asaheli famba. Koma Mulungu anampasa nzeru liwiro la kumyendo ngati chiwomba nkhanga. Koma iyo samba bakumthamangirabe. Abineri anatembenuka ndikumpha Asaheli. Anafa nzeru zilipo. Ndifuna ndinene izi.
inu amene wapanga graduate pangani zimene inu zili za size yanu, mupange za size yanu. Pakakhala vuto, pay attention to data, mufunse yagwera pati. Pakakhala vuto, osamuthamanga kumangula ma social media, establish where the problem is and solve it. Inuso chitani ntchito imene ila size yanu. Mundale muli mavuto kwambiri pale kuti aliyesaka kuthamangira mundale. Kunapela ndale kutembenuka ndale kufunsa kuti ndio uje ali ndale utembenuke kumazeko upange business ile size yako ama kuthamangira mundale kera kubyanguka. Si aliyesa amene akapange ndale. Si aliyesa akapange business. Usatamangire zimene size yako. Utamangire chani wali? Za size yako. Zimene machita inu kuthandiza anthu. That is very good. Mupange size yanu. Mwanwa ndale, mwakwira mupange ndale. Mupange zomwezo size yanu. Kuli Apostle Kawinga. Amagawira anthu zithandizo zosiyana. Akupanga size yao. Ndwandama zake koma akupanga zake wali size yake. Atomumpinga muntu wa Mungu abatenda twambiri mpaka na manoma ukoko akupanga zake wali za size yao. Tikakale banja panga za size yao. Tikakale banja kumapa tuwas ndawi zake wali itafika. Upamo unaona kwa mama wabeli, ani menyako, iyo, menyako su. Uzipanga size yako. Chimene ndifuna kulankhula pano, ndichona kuti tiyeni tithandizane tikweze dziko lathu la Malawi. Aliyense amukonde zake. Aliyense apange chimene Mulungu anampasa kuti azipanga. Anzatu akujambula wale, sikache kujambula. Sirikazite. Aliyese apange size yake. Iwe Asaheli usatamangise Abineri akuketeka. Asaheli uuma tamanga kajitomba nkanga koma kutamanga ndi kumenyana zosiyana. Kukala ndi ndalama ndi ndale zosiyana. Kukala prophets ndi kuchuka zosiyana. Uzipanga za size yako. Vuno likakalako, ask the question. Yabwera pati kwamba omaliza ndabwera pano pamene ndikubwera ndaona zinyumba zosiyana ukuku. Aprofeti ndikusimikizireni ndikayima nyumba zina zija ndikalowamo. Nyumba zina zija ndikalowamo. Ile ndimanena kuti ntchito imene a president Dr. Lazarus Makate Chakwera anandipasa ineyo so ndikunyamula. Chifukwa mataka mwandaye kumakuye akunjoya bwanji. Palibe zonjoya. Ntchito ndiyo thandiza anthu. Ntchito ndiyo thandiza anthu. Aliyese apange size yake. Ena maseka, mamona, basi wasikali pakati pa anthu akufina nawo ndikupanga za size yanga. Amene sangacha kufina ndi anthu mizi. Ndiye ngati ndiwo apanga zake kodi? Ile ngati kufina ndi anthu kalipasika kanitoke ndikupanga zake kodi? Za size yanga. Ndipita kumizimo ndikalowa mizimo. Nyumba zimene zijazo ndakhalamo. Ndakulira nyumba ngati zimene zija. Ndikakalowa singaona chilendo. Ndifuna ndikacheze nawo. Ndikabe tuwiri titatu. A president ndikawuza. Ntchito ya ifeyo ndi anthu anje amene ajawo ndi inuyo. Nimalize chonchi. Magari moto sinapenda waja, asirikali wa
phindu lake ngati silipindulira anthu zili chabe. Nkhani si magalimoto kapena kufumbira asilikali, nkhani ndiona kuti nkhwangwa yagwera pati Wayankha. Nkhwangwa yagwera pati tiyankhe. Ndikufunira mafuno abwino, ndikuyamikeni mwasankha dera labwino. Timuyamike Mulungu. Osazikana mupite ndi verse iyi, Efeso 5 verse 15. Akuti potero kupenya ndi bwino umo muyendera simonga opanda nzeru koma anzeru akuchita machawi, pakuti nthawi mukhala iyo ndiyoyipa. Nthawi mukhala iyo nakwali yoyipa. Ambuye akudaliseni. Zimukwambiri. Manda Vice President Wayankhula muno kwambiri ena timangaonera patali koma lero taonera pafupi, sichonje? Si chinthu chophweka kumgwira dzanja Vice President, si chinthu chophweka, chinthu chonyadisa kwambiri cheni tiombe manja kwambiri pakuzichepesa kwawo. Komanso tithokoze mapaderadera masomphenya a Prophet David F. Mbele amene anakonza mwambo umenewu. Ndikuchiona chamtengo wapatali kuti aitane a Vice President azakhale nafe. Palibe amene amayembekezera kuti atha kuaitana Vice President, koma Mulungu ndodabwisa kwambiri, amachita zodabwisa kwambiri. Taonani ubale uli pano, chimwemwe choka ife ndife onyadira kwambiri bwana Vice President kuti munali nafe. Tikufunireni ulendo wabwino. Ndingwapempha bambo wanga muzimu ngati pali china chache chimene chinatsala kuti mwina pamene akumasuka ndikukhulupirira kuti mwambo wonse tikatere ukupita kumalechereche. Tiapempha ndithu prison bus band pa nthawi yoyikika kuti ino mutipase